Parte. Sì. Via. Sotto quella montagna c'è il lago di Braies.